Niam tij pw liab qab, kwv pom kwv nqau tawv tawv thiaj muab niam tij aim mas zoo nyob tiag tiag. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib nrauj tag lawm. Thaum no kuv txiv kuj tsis kam yuav wb, wb kuj nrog kuv niam, tab sis tom qab kuv niam mus yuav txiv tshiab. Ces kuv niam tus txiv tshiab tsis hlub kuv tus tij laug wb, ces wb thiaj los nyob wb, wb los nrog nim no peb cov kwv tij lawv nyob lawm lawm. Thaum no kuv tus tij laug no nws twb yeej loj loj ces nws twb yeej txawj txawj ua noj ua haus lawm. Ho nyob li ntawd kuv los kuv yeej yog ib tug me nyuam tub hluas lawm thiab. Ces ua cas wb los ces wb txawm los nyob peb ib tug txiv hlob lawv ib lub niag qub tsev. Ces wb los nyob tau ib lub xyoos ces kuv tij laug txawm yuav kuv niam tij. Tab sis yus yog niag neeg txom txom nyem, ces ua cas yus tsis muaj txoj hmoo thiab, kuv tij laug txawm yuav tau kuv niam tij los. Ces kuv niam tij mas nws yog ib tug neeg muaj ntsis tub nkeeg tsawm tsawv no, muaj ntsis tub nkeeg tab sis yus niam txom txom nyem ces yus niam yoog yus tus niam tij. Ho yus tus tij laug los nws niam yoog nws tus me poj niam xwb, yog txhob hais ntau ntau. Hais ntau ntau ces niam tij hais tias niam tij tsis yuav wb no, los yog tias tsis yuav kuv tij laug lawm thiab. Yog li no kuv tij laug hais rau kuv tij laug hais tias puam chawj kav liam, tsuas niam tij kam nrog wb nyob xwb kom koj muaj poj niam. Ces hais txog qhov kev ua liaj ua teb ces wb mam khwv wb xwb. Thaum tsis muaj niam tij los wb twb khwv wb twb nyob tau wb. Kuv tus tij laug quaj quaj, kuv tij laug tu tu siab. Los niam tsis pom qab zaj twg, tom qab kuv niam tij los nyob tsis ntev xwb ces kuv niam tij txawm los muaj ib tug me nyuam. Kuv niam tij los muaj kuv niam tij tus me nyuam no ces kuv niam tij yeej nyob nyob cov kuj yug kiag tau tus me nyuam. Thaum yug tau tus me nyuam no los niam tij yeej mus ua teb tsawg tsawg hnub ces niam tij yeej zov rawv niam tij tus me nyuam xwb. Ces kuv los kuv yeej chim chim kawg thiab tab sis tsis pom qab zaj twg ho kuv tij laug los thaum no kuv tij laug kuj tsis hais niam tij thiab, kav liam niam tij yuav ua cas los kav liam xwb, tsuas niam tij tseem no kam yuav tij laug xwb ces puam chawj ces yeej tsis hais. Ces ua cas nyob rau lub nyuag sij hawm ntawm no ces yog lub nyuag caij noj peb caug tag. Ces peb los peb tsis tau ua liaj ua teb thiab, tij laug txawm rau kuv hais tias tej zaum tij laug yuav mus no nrog lawv ua zog. Mas nyob rau lub nyuag caij nyoog ntawm no mas Suav ho tuaj nrau ib txoj niag kev ze rau ntawm peb zos ntawm no thiab. Ces kuv tij laug mas nws yeej txawj tsav tsheb thiab ces txawm mus ua Suav zog. Ces nws mus ua Suav zog ces thaum xub ces nws mus rov qab los xwb, tab sis tom qab no nws mus ua Suav zog ces nws nquag ces Suav niaj nyiam. Ces Suav cia li hais tias kom nws no mus nrog Suav pw tos es mus ua kiag rau Suav. Ces thaum no los kuv tij laug mus ces tau nyiaj hli yog ib hlis yog 2 lab tawm, yuav luag 3 lab thiab. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawm no ces 2 lab tawm 3 lab no ces nws yog ib yam nyiaj hli siab siab kawg nkaus lawm. Ces thaum kuv tij laug mus ua zog li no lawm ces tshuav kuv niam tij wb xwb, ces kuv niam tij yeej niaj hnub niaj hnub nyob hauv tsev, niaj hnub niaj hnub nyob hauv tsev xwb os. Kuv niam tij yeej tsis mus ua ib txoj hauj lwm, hais ua tshais ua hmo noj xwb los kuv niam tij twb tsis ua thiab. Los kav liam yus chim chim cia ces kav liam puas chawj xwb, ua cas nyob rau hnub ntawm no ces kuv txawm mus nram teb lawm ces niam tij nyob xwb ces tav su xwb ces kuv twb ho ua qhov niag teb tag ces kuv los txog. Ces lub caij no mas yog lub nyuag caij sov sov thiab na yom. Ces niam tij nyob hauv tsev ces ua cas kuv los ces twb muab niag qhov rooj kaw rau lawm tab sis ho tsis liaj. Ces kuv xav tias yog niam tij nkawd mus dab tsi lawm xwb cas ho tsis xaus qhov rooj rau thiab, ntshe nkawd mus cuav zos. Kuv tus niam tij no los nws yog ib tug neeg nyiam nyiam cuav zos kawg nkaus thiab. Ces kuv txawm qhib plho niag qhov rooj, ua cas kuv ntsia kiag ntawm txaj na ntuj, kuv niam tij pw tib tug liab qab ploog. Tib tug liab qab ploog es nws hnav daim niag tiab ntaub txaij thiab tab sis nws muab daim niag tiab ntaub txaij yaws los pog pem dua no lawm. Sov sov ces nws niag me nyuam los yeej tseem niaj hnub noj mis thiab na. Ces nws yeej tsis hnav tsho khiab mis li ces sov sov ces nws cia muab niag tsho hle ces nws cia pw tib tug liab qab ploog. Ces ob yog kuv los pom niam tij ces kuv xav tias ua cas tus niam tij no yuav mus haib tag mus no as. Ces kuv twb tsis niam quav ntsej thiab. Ces kuv xav tias tej zaum kuv los phov phov ntshe niam tij yuav hnov thiab no los ces niam tij ho tsis hnov thiab. Ces thaum no kuv twb mus da dej tag los lawm na. Kuv mus da dej los txog los niam tij yeej tseem pw niam tij tib tug liab qab ploog. Es ob lub me mis mas dai vias, lub me paum mas twb plaub lub xyoo nyob ntawd. Ces kuv los hnav tau kuv niag ris xab lis ces kuv rab niag qau los tawv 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 thiab. Kuv thiaj xav hais tias tas tseeb ces sim muab niam tij aim ib teg seb. Kuv thiaj li nce loo rau saum niam tij txaj, thaum no mas niam tij niag me nyuam neej tsaug zog lawm na. Ces niam tij los yog ib tug neeg dab ntub loj loj thiab ces kuv twb nce rau saum niam tij txaj los niam tij yeej tsis hnov li. Ces kuv thiaj li mus muab kuv rab niag qau teb tsij nkag plho niam tij niag paum. Ces thaum no ces niam tij mam hnov dheev na, niam tij hnov dheev ces niam tij rua kiag muag los ces yog kuv, tab sis thaum no mas kuv rab qau twb yeej nyob rau niam tij lub paum lawm. Ces kuv thiaj li, niam tij hais rau kuv hais tias, Kwv, koj ua tsi rau kuv na? Kuv hais rau niam tij hais tias, Niam tij, qau tawv dhau lawm, muab rau kuv aim ib teg os. Niam tij hais rau kuv hais tias, Cas koj yuav saib tsis taus kuv li na? Kuv thiaj hais rau niam tij hais tias, Niam tij, koj aim pw tib tug liab qab ploog es ob lub me mis dej vias me paum txawb pais no. Txawm tab yog kuv los kuv qau yeej tawv, txawm yog leej twg los leej twg qau yeej tawv. Ces thaum no kuv muab niam tij aim mas niam tij yeej tsis kam thiab na, tab sis thaum kuv muab niam tij xoom kiag ob peb teg, ces kuv los kuv yeej yog ib tug neeg loj loj thiab, loj loj siab siab thiab, ces kuv rab qau los yeej tib rab me qau loj loj thiab. Ces kuv muab niam tij xoom kiag ob peb teg ces niam tij ces ntsaj li ntsaj, ces niam tij cia li nyob twj ywm rau kuv aim niam tij. Thaum no kuv thiaj muab niam tij aim tsuag tsuag tag nrho. Ces niam tij hais rau kuv hais tias, Ab, koj mas muab kuv ua no chim koj tij laug los mas kuv yuav tsum qhia koj tij laug xwb. Kuv hais rau niam tij hais tias, Niam tij, thov koj thiab mas, koj txhob qhia. Koj txhob qhia, koj tsis mus ua teb los kuv mam li txhob qhia tij laug thiab es kuv mam mus ua teb xwb. Ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias, Ua li os, koj nco ntsoov koj cov lus no. Ces kuv thiaj hais tias, Ua li. Ces kuv muab niam tij aim li no tag ces kuv kuj rov qab los mus de zaub nyuj tej pub qaib pub npua lawm. Ces thaum no ces niam tij tau kiag kuv lo lus no ces niam tij pw li pw xwb lauj. Ces nyob rau hmo ntawm no na, nyob rau hmo ntawm no ces peb mus pw ces ua cas ib tag hmo kuv tsim los. Kuv tsim los ces kuv xuas kuv rab qau tias tib rab qau tawv tawv. Rab qau tawv tawv ces kuv thiaj li sawv los rau tom niam tij txaj. Ces kuv thiaj sawv los muab niam tij aim ib lwm tag. Ces thaum no niam tij yeej nyob twj ywm rau kuv aim xwb na, ces kuv muab niam tij aim tag ces kuv rov qab mus pw. Ces tag kis ntawm no ces niam tij tsis sawv li lawm, ces kuv twb sawv los kuv ua tshais noj tag kuv twb mus teb lawm. Ces xyov niam tij mam li sawv niam tij los los ua cas. Ces kav liam kuv xav tias puas chawj, niam tij tsis nrog kuv mus ua teb los tsuas niam tij muab pom rau kuv aim xwb ces kuv mam mus ua kuv. Ces ib chim tsaus ntuj na, chim tsaus ntuj kuv mus ua teb ib hnub ces los txog ntua ces noj mov tag ces niam tij niag me nyuam mas nws yeej tseem me hnub nyoog ib xyoos ntau xwb ces nws yeej tsaug zog ntxov ntxov. Ces nws tsaug zog tag nrho ces niam tij yeej mus muab nws ntxias pw ces niam tij yeej mus pw lawm. Ces kuv ua hauj lwm tag kuv thiaj mus rau tom niam tij txaj ces kuv thiaj mus aim niam tij tag ces kuv mam los pw. Ces ib hmo no ces kuv kuj nyiag muab niam tij aim li ob teg ob teg. Ho niam tij los niam tij tub nkag mus ua teb thiab ces niam tij txawm muab pom rau kuv aim es kom kuv cia niam tij nyob es kuv txhob mus, txhob coj niam tij nrog kuv mus ua teb thiab. Thaum no ces niam tij wb thiaj nyiag los muaj txoj kev sib aim. Ua cas wb sib sib aim tom qab no muaj ib hnub niam tij txawm rau kuv tias, Kwv, hnub no ces koj ntim mov, koj ntim mov kuv nrog koj mus ua teb thiab. Kuv txawm hais rau niam tij tias, Ua, hnub no koj nrog kuv mus ua teb ntshe ntuj yuav los nag los yog ntuj yuav tshav na. Niam tij hais rau kuv tias, Ab, cas muaj plhus luaj na. Twb yog hais tias kuv xav mus pab koj ua teb kuv thiaj mus pab koj ua teb. Ces hnub no niam tij nrog kuv mus ua teb ces kuv yeej paub hais tias tus niam tij ntawm no nws yog ib tug neeg niam niam sib aim thiab. Ces wb mus ua teb ces tav su xwb ces wb los noj su ces me nyuam pw tsaug zog ces kuv thiaj muab niam tij aim ib teg tom teb. Ces kuv xav tias ntshe niam tij ua hnub no xwb ntshe tag kis niam tij tsis tuaj lawm no na. Ua cas tag kis kuv txawm hais rau niam tij hais tias, Niam tij, hnub no koj puas nrog kuv mus ua teb? Niam tij rov qab hais rau kuv hais tias, Kuv mus kawg, es koj ntim ib qho mov rau wb thiab. Ces kuv thiaj rov qab ntim ib qho mov rau niam tij thiab. Ces niam tij cav niaj hnub niaj hnub nrog kuv mus ua teb ces thaum no niam tij nquag nrog kuv mus ua teb. Ces kuv yeej paub tias kuv tus niam tij ntawm no niam niam txoj kev sib aim. Ces wb mus ua teb ces thaum twg zoo siab ces kuv yeej muab nws aim ib teg ib teg ob teg tom teb. Ces niam tij zoo siab ces ua cas tau plaub tsib lub hlis tom qab xwb ces niam tij cia li los yog ib tug neeg nquag nquag, ua tshais ua hmo noj los niam tij mas niam sawv ntxov ntxov los ua tshais noj. Ho los txog ntua xwb mas niam tij niam los ua kiag hmo noj lawm, niam tij kom kuv pub qaib pub npua tej zov me nyuam mas niam tij twb los ua kiag hmo noj. Ces thaum no niam tij pauv kiag mus yog ib tug neeg deb deb kawg nkaus. Ces ua cas niam tij cia li pauv los yog ib tug neeg nquag nquag. Ces kuv los kuv yeej zoo siab thiab tab sis mas thaum no mas kuv los kuv yeej aim rawv niam tij ces kuv yeej tso tsis tau niam tij tseg. Ho niam tij los niam tij muaj muaj siab rau kuv thiab ces niam tij yeej tso tsis tau kuv tseg. Ces ua cas kuv tij laug txawm mus ua Suav zog tau plaub tsib lub hlis ces nws los txog. Nws los txog ces kuv tij laug txawm hais tias, Ob, sab dhau lawm, yeej tau nyiaj zoo kawg tab sis sib sab kawg. Nruab hnub los yeej tsav tsheb ib hnub ib hnub, hmo ntuj los yeej tsav tsheb ib hmos ib hmos tsis tau pw li, ces tej zaum tij laug tsis mus ua lawm. Ces niam tij wb yeej paub tias yog tij laug tsis mus ua ces tej zaum niam tij wb yuav tsis tau sib aim thiab. Ces niam tij thiaj li hais rau kuv tij laug hais tias kom kav tsij mus ua no, khwv nyiaj ces tsis hais txoj kev twg los yeej nyuaj nyuaj ib yam es kom kav tsij mus ua. Ces thaum no los tij laug mus ua hauj lwm ces tij laug xa tau nyiaj los ces niam tij kuj khaws tau nyiaj thiab ces niam tij kuj khaws tau me ntsis thiab. Ho kuv no los kuv txawm hais rau tij laug hais tias kom tij laug kav tsij mus tsam es txhob txhawj ces nyob rau xyoo no ces niam tij nrog kuv ua teb ib xyoos ces niam tij wb tej qoob loo los zoo zoo thiab no. Thiab kuv hais rau kuv tij laug hais tias, Tij laug, no koj na koj mus tsav tsheb lawm es niam tij no hloov los ib tug neeg nquag nquag tas zog, es niam tij mas niam tij niaj hnub niaj hnub mus nrog kuv ua teb. Ces kuv tij laug xav xav ces tij laug txawm rau kuv tias, Ob kwv, ua no, kuv xav tias cia koj mus yom, cia koj mus tsav tsheb no niam tij wb nyob. Ces thaum no los kuv twb tsis tau txawj tsav tsheb thiab ces kuv txawm hais tias, Ob, kuv twb tsis txawj tsav tsheb ne. Ces kuv tij laug hais rau kuv hais tias, Es no kuv mam qhia koj. Ces kuv txawm xav tias, Ob, kuv los kuv xav khwv nyiaj thiab vim rau qhov kuv tsis tau muaj poj niam. Ces yog tij laug mus khwv tau los ces yog tij laug thiab niam tij nkawd li xwb. Ho nyob li yog hais tias kuv mus tsav es kuv khwv tau ces qhov ntawd yuav yog kuv li lawm. Ces kuv thiaj li nrog tij laug mus tau muaj plaub tsib nyuag hnub ces tij laug mus qhia kuv tsav. Tij laug mus qhia kuv tsav ces thaum kuv mus tau plaub tsib hnub no ces niam tij yeej pw tau plaub tsib hnub no. Ces tij laug los txog ces niam tij ces yeej pw li pw xwb ces niam tij yeej tsis kam nrog tij laug mus ua teb li. Ces tij laug hu tuaj rau kuv hais tias, Ub kwv, koj nrog koj tus niam tij nyob es zoo cas xwb? Koj twb hais tias koj tus niam tij nquag nquag lawm no ne, ua cas koj tus niam tij pw li pw xwb? Kuv thiaj xav zoj tias, Ua cas thaum niam tij wb nyob na niam tij twb niaj hnub niaj hnub nrog kuv mus ua teb, es niam tij twb tsis so ib hnub li ne. Ces kuv tij laug thiaj hais tias, Ua cas kuv los nws pw li pw xwb mas ua tshais hmo noj los nws twb tsis kam thiab. Ces kuv tij laug thiab kuv niam tij nkawd los nyob ua ke tau ob lub hlis ces nkawd sib ceg tas li xwb thiab lauj. Sib ceg qhov niam tij tsis mus pab tij laug ua hauj lwm. Ces tij laug dhuav niam tij ces tij laug thiaj rov qab hais rau kuv tias kom kuv rov qab los ua teb ces tij laug rov qab mus tsav tsheb. Ces thaum no kuv thiaj rov qab los ua teb, kuv xav tias ntshe kuv tus niam tij yuav nkees. Ua cas thawj hnub kuv los txog ntua kuv tias kuv yuav mus ua teb xwb, niam tij hais rau kuv tias, Kwv, ntim mov es kuv mus thiab. Ces kuv txawm ntim tau mov ces niam tij wb mus ces wb mus txog tom teb na. Wb mus txog tom teb ces niam tij txawm ntxias niam tij me nyuam tsuag zog ces kuv mus txog nram qab teb ua ntej. Ces ib pliag niam tij tuaj txog ces kuv hais rau niam tij hais tias, Ub, niam tij, cas koj tsis ua ze pem tsev zov me nyuam xwb es cas koj tuaj nrog kuv ua nram no? Niam tij hais rau kuv hais tias, Kwv, kuv nco nco koj no, kuv nco nco koj, kuv xav tuaj nrog koj ua nram no, wb ob leeg ua nram no ib pliag me nyuam quaj ces kuv mam mus ntxias xwb. Ces thaum niam tij hais kiag lo lus tias niam tij nco nco kuv xwb ces kuv qau twb tawv lawm. Ces kuv tus niam tij no mas nws yog ib tug neeg rog rog tsawv tsawv, ho nws yog hom neeg paum los los tuaj tuaj plaub thiab. Niam tij zoo li no xwb tab sis niam tij txawj sib aim thiab. Thaum koj aim kiag koj tsij kiag qau rau hauv mas niam tij ib nyuag ntxob pawj ib nyuag ntxob pawj, ho niam tij mas muab paum ib nyuag zawm ib nyuag zawm tas li mas cuag nkaus paum muab kaus hniav xwb thiab na. Ces niam tij wb sib sib nco ces kuv los kuv qau tawv, niam tij los niam tij paum tawv. Ces kuv thiaj muab niam tij aim ib teg nram qab teb no tag ces niam tij wb thiaj li mam li ua teb. Ces kuv thiaj hais rau niam tij hais tias, Niam tij, ua cas tij laug hais tias kuv mus lawm es koj tsis kam tuaj nrog tij laug ua teb li no yog ua cas? Niam tij hais rau kuv hais tias, Yog koj niag tij laug ntawd ces tsis pab pab nws ua li os, nws twb tsis pab yus li as. Kuv hais tias, Es cas nws ho tsis pab no, yog koj tuaj nrog nws ua no nws tsis nrog koj ua los cas? Niam tij hais tias, Tsis yog, nws mas ua teb mas nws yeej ua kawg, tab sis nws tsis kam ua kuv na. Kuv yog ib tug neeg no kuv nyiam nyiam sib ua, sib ua tag mas yus thiaj muaj zog ua liaj ua teb. Koj niag tij laug ntawd twb tsis kam ua kuv li. Hmo ntuj los no twb tsis kam ua, nruab hnub los twb tsis kam ua, ces kuv thiaj tsis kam nws tuaj nrog nws ua teb. Ho kuv no mas tau kuv nquag thiab kuv xav xav tuaj nrog koj ua los no koj mas koj kam ua kuv. Ces thaum no kuv paub tias tej zaum tij laug thiab niam tij nkawd tsis sib haum rau qhov ntawm no, ces niam tij thiaj tsis kam tuaj nrog tij laug ua. Ces thaum no kuv muab niam tij aim ces niam tij muaj kiag kuv ib tug me nyuam lawm thiab na. Niam tij muaj kiag kuv ib tug me nyuam ces kuv hais rau niam tij hais tias kom niam tij muab tshem tawm. Ces niam tij kuj tau muab tus me nyuam ntawm no tshem tawm. Ces thaum no niam tij wb sib tiv tas zog tsaus ntuj ces wb yeej pw ua ke lawm xwb. Ho wb mus ua teb los wb yeej mus ua ke ntxiag tas li. Ces kuv yeej paub tias ntshe ib hnub twg ces tej neeg zej zog yuav paub xwb, vim rau qhov thaum no mas cov neeg twb yeej xoom xaim wb tsawg tsawv lawm na. Ces kuv thiaj hais rau tij laug hais tias kom kuv tij laug rov qab los nrog niam tij ua teb, es no kuv yuav mus tsa tsheb. Ces kuv tij laug thiaj hais rau kuv hais tias ua li los ua li, ces tij laug thiaj rov qab los nrog niam tij nyob. Ces kuv thiaj mus tsav tsheb ces tij laug thiab niam tij nkawd los nyob ces xyov nkawd sib ua nkawd li cas ces nkawd tsis sib haum. Nkawd tsis sib haum ces nkawd thiaj sib nrauj na. Nkawd thiaj sib nrauj ces thiaj muab nkawd qhov niag tij laug tsav tsav tsheb ntawm no coj los sib faib ib leeg ib nrab. Nkawd muab sib faib ib leeg ib nrab ces thaum no ces kuv yeej mus tsav tsheb rau pem tom Suav tom no ces kuv los txog ces tij laug thiab niam tij nkawd yeej sib nrauj tag lawm. Ua cas nyob nyob muaj ib hnub kuv mus tham hluas nkauj, es kuv ho mus ntsib kuv tus niam tij. Kuv mus ntsib kuv tus niam tij, niam tij hais rau kuv tias, Ob, kwv, koj tuaj sav? Kuv hais rau niam tij tias, Kuv tuaj mas, ua cas koj tuaj txog no thiab? Niam tij hais rau kuv tias, Ob, twb yog hais tias no peb tuaj ua tshoob ntawm no es kuv thiaj li tuaj xwb. Ntuj, hmo ntawd niam tij wb niam no sib tham ib hmos. Ces kuv los kuv yeej nco nco niam tij thiab, ces nyob rau hmo ntawm no kuv thiaj nyiag kev mus nrog niam tij pw. Ces niam tij wb thiaj sib hais ib hmos, niam tij hais rau kuv tias niam tij nco kuv tshaj plaws. Qhov niam tij nrauj kuv tus tij laug los twb yog vim qhov niam tij no nco nco kuv xwb, es kom niam tij tuaj nrauj kuv tus tij laug tag lawm ces kom kuv tuaj tham niam tij. Tab sis kuv lam teb rau niam tij hais tias ua li ua li, tab sis nyob kuv lub siab ces kuv yeej tsis tuaj tham koj lawm na mog. Ces hmo no niam tij wb mus pw ua ke ces kuv muab niam tij aim tau peb teg. Noj tshoob tag los ces wb nyias los nyob nyias ces kuv thiaj los ua zog no tsav tsheb tom qab no ces kuv thiaj xub yuav poj niam ua ntej kuv tij laug lawm na. Kuv los yuav tau kuv tus poj niam niaj hnub nim no, kuv tus poj niam yog ib tug neeg nquag nquag kawg. Qhov kuv tus poj niam nquag nquag ntawm no los kuv tus poj niam yeej yog ib tug me nyuam ntsuag ib yam nkaus li kuv thiab. Ces thaum kuv yuav tau kuv tus poj niam los ces kuv tus poj niam nquag nquag ces kuv tus poj niam wb los ua teb ces cia kuv tus tij laug mus ua zog. Ces pem tom qab no kuv tij laug mam los yuav tau kuv niam tij niaj hnub nim no. Kuv niam tij niaj hnub nim no los nws yeej yog ib tug neeg nquag nquag thiab na. Tab sis tam sim no ces no kuv tus poj niam wb twb tawm tsev wb nyob wb, kuv tij laug thiab kuv niam tij nkawd nyob nkawd lawm. Kuv thiaj li xav hais tias peb twb los ua lub neej, niam laus tag lawm, tej zaum niam tij xyov niam tij tos kuv los xyov niam tij tos leej twg kuj tsis paub thiab. Tab sis kuv qhia rau koj na mog, kuv los ua koj kwv ib zaug kuv yeej zoo siab kawg qhov hais tias kuv los ua koj kwv koj kam muab paum rau kuv aim. Tab sis koj los ua kuv niam tij ib zaug los koj tsuas yog muab tau lub paum rau kuv aim xwb, koj twb ho hlub tsis tau kuv thiab. Es kom koj txhob tos kuv, hnub no kuv twb ua kuv ib lub neej zoo zoo, kuv tij laug los twb los yuav tau kuv niam tij niaj hnub nim no hlub hlub kuv tij laug wb lawm thiab. Es koj kav tsij mus nrhiav lub neej rau koj ua na mog. Yog li no kuv kuj muab tus me kwv zaj dab neeg coj los tham xaus tseg li no xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tham pem los yog hais tias lwm zaj dab neeg ntxiv.